Скъолаты бындурон рацарӕзтӕн Цӕгат Ирыстон райста ӕртӕ мӕ рдӕг миллиард сомы. Фидӕны фӕнд кӕнынц егъау куыст бакӕнын. Дыууӕ азмӕ сног кӕндзысты 63 бӕстыхайы, сифтонг сӕ кӕндзысты материалон-техникон кусӕнгӕрзтӕй. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Дзӕуджыхъӕуы дыууын дыккӕгӕм скъолайыл цӕуы 45 азы чысыл цухӕй. Бындуронӕй цалцӕггонд никуы уыд. Федералон программӕйы фӕлгӕты бӕстыхайы ногӕй баивдзысты йӕ сӕр, саивын кӕндзысты йе ддаг бакаст, сног кӕндзысты пъолтӕ, хӕрӕндон, актон ӕмӕ спортивон залтӕ. Нужно будет обязательно делать обязательно полы, стены, электропроводка, прям начиная с подвала. И самое главное отопление, которое тоже нужно делать. Нет э, ничего в школе такого, до чего не надо дотронуться. Все нужно делать. Баххӕст кӕндзысты ныййарджыты курдиӕттӕ дӕр. Фӕнды сӕ хӕрӕндоны авналӕнтӕ фӕуӕрӕхдӕр кӕнын. Уый руаджы сывӕллӕтты рады лӕууын нал хъӕудзӕн. Школам, которые на капремонте разрешили выбрать дизайн школ, внутренний дизайн школ, мы, конечно, будем советоваться и с родительским комитетом, будем советоваться и с детьми, потому что детям здесь быть. Ахӕм уавӕр сӕвзӕрд Дзӕуджыхъӕуы дыууын ӕхсӕзӕм скъолайы дӕр. Бирӕ азты ам архайынц хи хъарутӕй. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ дзы уӕлӕнгай цыдысты, фӕлӕ уый фаг нӕу. Зӕгъӕм, ӕддаг къулты сӕрстытӕ азгъӕлдысты. Уымӕй зӕрдӕ нӕ райы, уӕлдайдӕр скъолайы кӕрты бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ куы фӕцӕуынц, уӕд. Программӕ канд рацарӕзтӕй нӕ фӕуыдзӕн, фидӕны сног кӕндзысты материалон-техникон бындур. Хотелось бы, чтобы новые условия, качественно сделанный ремонт, также улучшил и продолжил наше качественное воспитание и обучение в школе. Мы на это надеемся. Мы хотим открыть медиацентр и много других творческих у нас идей по тому, как мы будем обучаться и воспитывать своих учеников в новой школе. Цӕгат Ирыстон ис ӕппӕты фылдӕр ӕхцайы фӕрӕзтӕ кӕмӕн рахай кодтой, уыцы фондз регионы хсӕн. Ӕдӕппӕтӕй 3 миллиард 500 милуан сомы. Сӕйраг домӕн цалцӕггӕнӕн куыстытӕ ахуырадон процесс хъуамӕ ма фӕкъуылымпы кӕной. Дыууӕ азмӕ республикӕйы бындуронӕй рацараздзысты 63 скъолайы. Брытъиаты Феликс, Гатӕгты Сабинӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.